أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, кхуза догӀуш вай мел баьккхина болуш болу ког а, кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай Дала. Кху чохь гулдаларх терра, кханалерчу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай хӀокху жайни тӀера, Къуръан тӀерий, хьадисехь даьхкина долуш долу доӀанаш доьшуш, 18-гӀнаг ду тахана вай тӀекхаьчнарг. Кху доӀанехь хӀун боху хьуна аьлча: ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا, хӀай тхан Дела, тхан кхоллан къобалш кхиош волу Дела, зуламе болчу болу нахана тхохь питана ма де ахь. Тхо хьайн къинхетамаца эцу керстанех къомах кӀелхьардаха ахь аьлла, хӀара Муса-пайхамара, Ӏалайхиссалам, дина долуш долу доӀа ду. Уггар хьалха фитнат хӀун ду, фитна? Фитана, فتنت الذهب بالنار аьлча, масалан, деши цӀерца зийр ас. Вонаг дикачух къастадархьама. Фитнат хьо цхьа зуьйш долу хӀума ду. Суратул Кахф дийцара вай хӀокху чохь, цигахь диъ фитан ду элара вай хьахийна. Уьш муьлхарш дара хьуна аьлча, фитнату дин, динехь долуш долу фитан дара, фитнатул Ӏилми, Ӏилманцахь долуш долу фитан дара, фитнатул мал, ахчангахь долуш дерг дара, иштта фитнатул джах, власть олу цунах, пачхьалкхалла эр ду вай цунах, и цуьнгахь долуш долу фитан дара. И ша дерриге доккха фитан долу дера хьахийна дара иза. ХӀоккхахь уггар кхераме дерг динехь дерг ду. Кхузахь дерг дуьйцуш дерг вайна динехь дерг ду. هذه الدعوة المباركة боху, ضمن الدعوات الكثيرة التي ذكرت في كتاب ربنا لموسى مع فرعون كما سبق، لما فيها من مقصد عظيم في شأن مهم وخطير في كيفية تعامل المؤمن مع الكافرين والظالمين боху. ХӀара беркате долуш долу, хӀара кхидолу долуш санна, Къуръан тӀехь даьхкина долу дуккха доӀанаш юкъара доӀа ду хӀара, Муса-пайхамара АллахӀ Деле, субхьанаху ва таӀала, дехна хӀума ду хӀара, ФирӀавнаца долуш долу шен хьолехь. ХӀокхо вайна гойтург муъмин стеган зуламхошца я керстанашца йолуш йолу таӀамул, юкъаметтиг муха хила еза, нагахь санна тӀехӀоьттина долуш долу царах цхьа фитан далахь. Цаьргара кхерам балахь. ХӀун ду кхузахь аьлларг? وأن ملجأهم الأول الله جل وعلا. Уггар хьалха уьш АллахӀ Деле товжа безар гойту хӀокху доӀано боху. ХӀунда аьлча Муса-пайхамар АллахӀ Деле доьхуш ву хӀоккхахь. في التوكل والإنابة إليه, Далла тӀе болх билла безаш хиларрий, иштта АллахӀ Деле тоба а диллина, тоба а дина, Деле дерза дезаш хиларрий, АллахӀ Далла муьтӀахь а долуш, АллахӀ Деле кхидӀа хьан йоккхуш йолуш йолу хен чохь муьтӀахь а волуш вехар ву аьлла, иза хьайна тӀе а лоцуш. يخبر أنه لم يؤمن بموسى مع ما جاء به من الآيات البينات والحجج القاطعات والبراهين الساطعة إلا قليل من قوم فرعون. Муса-пайхамар вайна, вай дийцар дийцина цуьнан, хӀокху Къуръан чу, хӀокху маьждиг чохь. Иштта суна хетарехь, Хьусайн и дуьйцуш вуй те, или дийцина ваьлла те иза, Къисасул Анбия юьйцуш ма ву иза, цигахь шуна хеза хир ду иза. АллахӀ Дала дуккха далилаш делла-кх цуьнан и пайхамар хилар. Дуккха муӀжизаташ, инзаре хӀумаш цуьнан карахула гайтина АллахӀ Дала эцу нахана. ХӀетте а эцу ФирӀавнан къомах, я цуьнан къомах болуш болу наха цхьа кӀеззиг болчара а бен ийман ца диллина и боху. فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه ФирӀавни къомаха, «على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم», аьлла. Эцу Муса-пайхамарца кӀеззиг болчаьрца бай, кӀеззиг болчаьрца бай, кӀеззиг болчара бай ийман ца диллар боху. «على خوف من فرعون», ФирӀавнах, «وملئهم», цуьнан гондахь болчарах, цара шайна фитан дар кхоьруш. «ثم أمرهم عليه الصلاة والسلام بإخلاص التوكل على الله». Цул тӀаьхьа Муса-пайхамаре АллахӀ Дала амар до хӀокхунгахь, хӀокху аяташкахь, АллахӀ Далла тӀе болх билла аьлла. И вай дийцарг. «وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا», аьлла. «وقال», АллахӀ Дала бохуш ду Мусага, «وقال موسى يا قوم», шен къоме Муса-пайхамар боху иза, «إن كنتم آمنتم بالله», шу нагахь санна АллахӀца ийман диллина делахь, «فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين», шу бусулба делахь, Далла тӀе болх билла аьлла. Бусулба стаг Далла тӀе бен болх билла йиш йолуш вац. «أمرهم عليه السلام بالتوكل», боху, таваккул, Далла тӀе болх билла амар дира, «لأن الله تعالى يكفي كل ما يهم العبد ويخافه». ХӀунда аьлча массо а адаманна гӀайгӀа болуш долу, массо а адам кхоьруш долуш долу хӀумангахьа кхачам бу АллахӀ Дела. «ومن يتوكل على الله فهو حسبه». АллахӀ Дала тӀе болх биллинарг, и АллахӀ Дела кхачам бу-кх цуьнан, أي كافيه. «وكثيرا ما يقرن الله تعالى بين العبادة والتوكل». Дукха меттигашкахь карадо-кх вайна Къуръан тӀехь, Ӏибадат де алари, Далла тӀе болх билла алий, цхьаьна хьахийна. ХӀунда иштта цхьаьна долу дела, хьо Ӏибадат деш волчунах ву хьо, Далла тӀе болх буьллуш валахь. «فاعبده وتوكل عليه», аьлла Дала, цуьнан Ӏибадат де, цуьнан тӀе болх билла аьлла. Цхьамма Ӏелам стага боху, التوكل, Далла тӀе болх биллар шина декъе доьу хьокхо, نوعان. أحدهما التوكل عليه في جلب حوائج العبد وحظوظه الدنيوية. ХӀокху дуьненахь шена цхьацца хьашт кхочушдархьама, шен лело еза лела а дина, дуьненан хӀуманашна хьокъехь Далла тӀе болх буьллу цо. Иштта шегара шен цхьа дуьненан хӀуманна арадаьккхина долуш долу хӀуманах, и зенах, цигахь хуьлу долуш долу ларве алий, Далла тӀе болх буьллу цо. ШолгӀаниг التوكل عليه في حصول ما يحبه. АллахӀ Дела, Далла дезаш долуш долу хӀумане шен кхачаве аьлла, АллахӀ Дела реза волуш волчу хӀумане ша кхачаве аьлла, Далла тӀе болх буьллу цо. اليقين, якъин хӀун ю? Хьо АллахӀ Делчух кхачам, баккъала хьо Делах тешар, والدعوة إليه, Делан некъахь араваьлла ахь къахьоьгучу хенахь, иштта цу тӀехь Делан тӀе болх билларий, иза динца доьзна хӀума ду. Цул хьалхарниг дуьненца доьзна хӀума ду, делахь а шиъ хьуна ял йолуш хӀума ду иза, ицу меттехь а, вукху меттехь а и болх ахь Далла тӀе биллича, хьо АллахӀ Далла Ӏибадат дечух ву хьо. АллахӀ Далла тӀе болх биллар шинхьа хьуна ял йолуш хӀума ду иза боху. Цундела قال لهم موسى, Муса-пайхамар аьлла цаьрга: إن كنتم صدقتم بالله, шу нагахь санна Делах тешаш делахь, وما جاء به من الحق, АллахӀ Дала деана долуш долу бакъдолчух шу тешаш делахь, ومن ذلك نصره فتوكلوا عليه وحده, цуьнан цхьанна тӀе, и АллахӀ Далла тӀе билла шайн болх аьлла. И амар шозза хӀунда дина хьуна аьлча, и Далла тӀе болх бела безаш хилар гуттар коьрта долу дела. فقالوا على الله توكلنا аьлла. ТӀаккха цара хӀун боху? Массара а цара, цу къомо, على الله توكلنا аьлла. Ай, АллахӀ Далла тӀе болх биллина оха аьлла. И вай и ниццехь деш долуш долу доӀанелла хьалха аьлла хӀума ду хӀара. И على الله توكلنا бохуш дерг цаьргара яьлла йолу дика Ӏамал ю. И дика Ӏамал царний, и хьалха а яьккхина, АллахӀ Деле доьхуш бу уьш. Цул тӀаьхьа аьлла ду цара: ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين аьлла. И зулам болуш болу нахошна, и зуламхошна тхо царах тхуна фитна ма де ахь. أي لا تسلطهم علينا бохург ду. Уьш тола ма толийтахь тхуна тӀехула. Нагахь санна уьш толахь, цара Ӏазап дийр ду, тхо динехь юхадогӀур ду. А динехь юхадовлар тхо дезаш дац хьуна аьлла. Ӏумар бин Хаттаб дийцара вай хьалха, хаза массарна хезна иза. Цхьана сахьабичуьнга ала аьлла, вало, вай шиъ хьо волчу цӀа воьду аьлла, цуьнан хӀусамнанас цхьа керстеге зудчуьнгара цхьа совгӀат къобалдина хилла. И цу хӀуманна реза йо воцуш волу Ӏумар, и церан цӀа а вахана, لأسوءنك аьлла-кх цо, ша цхьа зе дийр ду хьуна аьлла. ТӀаккха и зудчо, والله لا تقدر аьлла, валлахӀи, ницкъ кхочур ма бац хьан шена зе дан аьлла. ТӀаккха цецваьлла, Ӏумар цецваьлла, цуьнан майра цецваьлла. ТӀаккха чаккхенгахь хӀун ду иза дийцарехь? шегара Дела цхьаъ вар, шегара дин даг чуьра хьадаьккхина дӀадалур дуй хьоьга аьлча, и-м далур дац шега аьлча, цул тӀаьхьа долуш долу хӀума шена зе дац хьуна аьлла-кх цо. И динехь долуш долу зе дуй, динехь ша галъялахь, и зе ду, амма важа дерг зе дац хьуна боху цо. Цундела иза динца доьзна долу хӀума вай уггар коьрта хӀума ю дин. Дин вай галдели-кх, тӀаккха вай мах ца хуьлу тӀаккха. Цундела хӀокху меттехь سألوا السلامة والعصمة في دينهم, шайн динехь мелла шаьш лардар, иза динехь юха ца довлуш, иза динехь шаьш и дохадар, иза керстанехе шаьш доха ма дайтахь, иза динера бохуш, доьхуш бу уьш. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين, боху цо тӀаьхьа. ونجنا боху, أي خلصنا, тхо царах кӀелхьардахь, ФирӀавн кхерамах боху хӀокхо, بواسع رحمتك من محاورة القوم الكافرين, مجاورة القوم الكافرين, керстанеха, цаьрца царна тхо долуш, церан зенах тхо лардай, цаьргара тхо кӀелхьардаха ахьа, иза ФирӀавнан кхерамах тхо кӀелхьардаха ахьа аьлла. Иштта доӀа ду хӀара Муса-пайхамара, Ӏалайхиссалам, дина долу. Делахь вай хӀокхахь доӀанах хӀокху пайда оьцуш бе, вай пайда оьцуш дезаш дерг хӀун ду? И санна хьал тӀехӀоьттича вай АллахӀ Деле дирзина дегӀа дезаш хиларрий, Дала тӀе болх била безаш хиларрий, болх биларх терра АллахӀ Деле тоба а дина, динехь нисдала дезаш хиларрий, нагахь санна и санна болу бала вайна тӀера дӀаайбалахь. Иштта хӀокхахь пайданах цхьа пайда хьахор бу вай. АллахӀ Делаца массо а вай белхашкахь лардала дезаш хилар вай. أعوذ بالله олу-кх вай. أي تعوذوا بالله من الفتن аьлла Делан Элчано. Массо а фитнах шайга Деле шаьш лардар аьлла дехалушне, ما ظهر منها وما بطن. Гуш долу, гуш доцуш долу массо а фитнах аьлла. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم, вай ламаза тӀехь салам далле доьшуш долуш долу доӀанах ду хӀара. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم, я АллахӀ, хьоьца ларло со жоьжахатин Ӏазапаххий, ومن عذاب القبر, кош Ӏазапаххий, ومن فتنة المحيا والممات, дуьненахь велчи цунах долуш долу фитнаххий, дахарий, валарий питнаххий ларло ша аьлла, вай даиманна вай ламазехь доьхуш долу доӀа ду хӀара. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала массо а фитнах лардойла вай, маьрша дахар лойла вайна, والحمد لله رب العالمين.